Karbi Anglong monsam kevangji aphan sungkrunglang. Tumpreng along Kalaguru Bishnu Prasad Rabha mahang kethek arni katalon. Manja along lin 21 bhang kenep long. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Singhason Anglong, Jorlin pu adim along, Karbi Anglong Police pen UPRF angbong kachetengkheng ahut banghini UPRF apran kedam. Karbi Anglong kethirklong amonsam komantulo kevangpo? Kaphere meme hele kaman pen kachesong asai kangtonji komantulo? Hele kaman ke-ot asong isi nangsundet, isi nangklangdet pu ansi Karbi Anglong ke kethirklong amonsam avedetlo. Lapen kaiketa soluk sodak atomon-si nangdoverlo. Lason thakthaksi puthot Karbi Anglong arlo soluk sodak atomon nangkedothu lake Manja Police Station angkang Singhason Anglong kedo Jorlin pu adim along kedamtang Vosik niphai 20 arni Karbi Anglong Police pen UPRF hele kaman ke-ot asong atum angbong kachetengkheng ahut adim along amat banghini UPRF atum apran dam nangjuilo. Apran kedam atum aphan birta ketokbom apor ahut anke amen pangthekpon longlelang. Setame kache-ap adim along pen police atum hele bongni longponlo. Jongpon me Karbi Anglong khei longri apharman monsam pen kachingki kachethanji aphan karjap ajahak hele kaman ke-ot asong atum hongvangdet pen aphi Karbi Anglong monsam lapen alanglitum akemang ason chunpo pusi rat atum ta ning chethe rintilo. Bonta puthot soluk sodak nangkedothukok abangke kopai kerangno asonlo. Athe Karbi Anglong arlo Karbi akhei pen akaprek ajahak akhei atum ta risim kangtang pen kachesong asong nangkedokok ajoksi pini arni ta soluk sodak abangke nangdobomlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Assam Sahitya Sabha, West Karbi Anglong District arvo atum patirpi ponsi kedamtang Vosik niphai 20 arni Tumpreng along ingdeng 52 Kalaguru Bishnu Prasad Rabha mahang kethek arni katalondun. Tumpreng Kopili Poria Sahitya Sabha arvo atum kacherap chetodun pen katalonpon. Bangso ajaimek along COVID-19 aron kekroidun pen monit aphai chepajumhek pensi Tumpreng Ganganagar Arka Bathari ahem along talonponlo. Bangso katalonpon ahut Assam Sahitya Sabha West Karbi Anglong District amaiphu Rana Kafle ahin pensi Kalaguru Bishnu Prasad Rabha amohor along mir alek lapen milur kaiponsi chikimopon. Laso aphi Kalaguru Bishnu Prasad Rabha pirthe dotik ahut alangli keklem kedam akhurkimo aphuthak chethan chimon padoponsi Bishnu Prasad Rabha kelun tekang alunjir heihui kelun parjusi kekan tame paklangpon. Pinpur me, Ru Semson Sing Ingti ilitum aphan district nangkepalong tekang asonthotsi Kalaguru Bishnu Prasad Rabha sitame Karbi akhei atum ke Assam akolong baslo. Mate Assam alongri along akengpak nangkachibicheng khei barim atumlo pu nangkehok tekang abangphulo. Bonta ilitum kedo-an solangdo arat lapen hamphang asong atum ta kachikimoponji ke helovinglo. Rabha Divas arni ta katalondun abang ave. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 20 arni, arni kangsam apor malom, Manja Police atum kakurukdun ahut ihum abas arlo pen lin 21 bhang kenepdun long. Araki ahormu aphuthak Karbi Anglong Police atum dode sangse katarlip asai kedengbom apor ahut kedamtang Vosik niphai 20 arni Manja Police atum bhang penpen banghini kejor abeha klembang atum aphan kenep long. Birta kelongdun ateng ke NH 36 atovarpi along Manja Police atum keton kelang asai kedengbom apor ahut Manipur ahempi Imphal arongsopi pen kevangbom ihum MN012092 abus along kakurukdun ahutsi lin 21 abhang pen pen banghini kejor abeha klembang atum aphan nep ingnangpon. Kachingnang longchek atum ke Bihar asor Akhilesh Kumar, arta ningkan 33 pen Joy Prakash Kumar, arta ningkan 23 pusi pangthekpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency keparlo Mulalangso Sarthe Rongpi arong arat lapen Local Booth Committee atum kachiningri ateng pen tongsekot tovar kaselam pipon aphuthak EM Lunsing Teron aphan Sarthe Rongpi arong arat kachoro pajirpon. Lang-iktha Karbi Anglong Live kelang arat atum, lahenlo Sarthe Rongpi arong arat kacheleng atovarlo. Bangso atovar kedamtang penang an aningkan pen kaheno parpik ajok, barla ahut lote inghan langbung ajo loksi rat atum kachehelat nanglo. Sorkar ke dambomlo vangbomlo, lapen rat chari asong atum chelarbomlo. Bonta bangso atovar kapame pisenji aphan kaselampi abang kave ajok, penang an akesung chechak nang rintilo. Bangso alam aphuthak rong arat lapen BJP local committee atum pen KAAC EM Lunsing Teron aphan pachinidamsi kedamtang Vosik niphai 7 arni EM Teron asangho amethang amat adim along an humridamsi tongsekot pen bangso atovar kacheleng mesenji aphan Arlong Sangti atovar nangselam pipo pu kachechak tekang ateng pen scheme avepin pen setame non kaselam pibomlo. Lasi bangso tovar kaselam pipon chetheklongsi Sarthe Rongpi arong arat atum lapen BJP local committee atum pen EM Lunsing Teron aphan kachoro alamthe pherangke athengno nangchepaklangdun. Labangso Sarthe Rongpi arong atovar. Laso atovar ke non het pen le kesung kalilo. Penang an ajak akeding apor si kesunglo laso atovar ke. Congress a-government do ahut pen ASDC a-government do ahut pen setame laso atovar ke sungpik anlo. Rong asor ekdom anpar ke sok ke-e-meji laso atovar ke. Lason jo. Lasi halaso ahut ta klemkle. Congress government ahut neli ta Congress along ladak ke PCC a-president si kechodunlo. EM Bidya Sing Rongpi EM chobom ahut setame nelitum ta pudunlo laso atovar hengnopik ti pu Congress government ahut pudunlo hedi. Hengnopik klempi nangji pu. Apatai patai pudunlo setame anu chedendedetlo, anu chevarvedetlo, lang klempipedetlo. Setame non BJP a-government vangjui akehai Lunsing Teron akehai EM sir alangli ladak Sarthe Rongpi arong asor aphan akanghon akangjinso thepik apot neli chehok parpiklo. Athe bangso tovar kaselam bom along kelang charidun aphan abarim VDC Chairman Longsing Tokbi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Sing Teron, Mulajan Polling Station amaiphu Phibison Kro atum kahumri dam ahutsi bangso tovar kaselampi aphuthak EM Teron aphan kachoro alamthe nangchepaklangdun. Athema lapuson atovar keheno, ko-an ningkan ingkoi soselo labangso atovar keheno monit atum kedam, keduk, kethak anta la sungpiklo. Lasi labangso kesung kepajok thek apotsi ilitum a-EM akehai Lunsing Teron aphan nelitum Mahamaya arat ahin pen alangliphan choro pajirlo. Lasi son athak a-EM si nelitum along non kevangji sitame alangli son son a-EM nangji pusi nelitum kevangji aphan tame nelitum ahin pen chorolo. Mane kehingno pinpin adim si kethoklo. Lalo lasi KAAC EM sir aphan sitame choro parpiklo, alangli lapuson scheme avepin pen sitame rong arat akeduk akesung alangli chini pame pen labangso tovar nangklempi apot ke lahelo nelitum ladak arong, rongber rongthak atum ladak. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.